Ya, oke, kita lanjut lagi, guys. Tadi ini sinyal kurang-kurang mantap di sini. Oke, kita coba lagi. Pengantin laki-laki sudah tiba. Oke. Mas, ada Mas di sana. Oke. Jadi kupamaleso sidi' kukua, iatu inde te dato' Babangan, iatu kita keluarga inda-inda bangmo. La kita to matua, la iate mai anak-anakta, ta jeje bangmo inde to la pia-pia bangmo. Olai anakta muane na mai, kamu tama banua. Oke. Itu ku di bawah. Oke, satu, dua. Tidak ada dalam. Iya, Nenek. Kan sana pun. Oke. Satu, dua. Yang lain di luar sana. Hah? Yang lain. Orang tua saja yang lain. Ya, keluar kami, orang tua saja di dalam. Saya juga berarti. Sudah mi, sudah mi, Cik. Biar begini. Oke. Kami mau berdiri di mana? Nanti diarahkan. Iya, di situ saja dulu. Kami di situ saja dulu. Oke. Itu bisa di sana nanti, bisa juga di sini. Tergantung nanti dilihat. Oke. Christine. Apa? Ada di atas. Saya kasih semua. Oke. Halo. Mama masih make up. Harus geser juga batasan sedikit, sedikit geser. Lagi, lagi, lagi. Lagi, lagi. Sopir pengantin perempuan nih. Gitu, ah. Mau kak juga deh. Iya, cepat lupa. Ada kak job driver perempuan. Mana Indra? Tak apa namanya kalau udah main oto. Sempit. Berarti target apa? Target Pemina, target. Baik. Kadang-kadang. sini. Iya toh, anunna. Sode di sini, Kak. Tau pada kok tampakan. Sini, oh, satu. Buka saja. Bukanya saja, Bang. Sendalnya jangan. Setting-setting itu, eh. Mana? Ini nih, nih, biar laku, biar laku. Ya. Nah, itu tuh, tuh, biar. Sama yang di sana juga, yang kedua ya? Sama yang kedua dari sana. Iya, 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 iya. Sama yang kedua, Dik. Iya, dijual dulu. Ini sudah dipromosikan online, Min. Iya, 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 iya. Ada yang minat kah? Silakan komen kalau ada yang minat. Iya, betul. Hai guys, welcome to my channel. Situru' duka te tuka'na allo, sipanglola kendekna sulo-sulona padang, susi duka mamasena Puang, sipanglola kaboro'na to kumombongta. Narinding pala'ki' to tumampa rara'ta dio mai tangngana lalan. Nakulambu tarunoki' to kumombongta dio mai pentutuan lipu sanda kasalle. Anta rampo tama te tondok tu'tun tama te daenan. Iamo tondok disa'bu' padang di Kanuruan, tarik tikurandanna padang di Nonongan. Kurre sumanga'na langngan Puang di Matua, sampa' toding langngan to kumombong rara'ta. Belanna Naba'giki' inde allo maelo, natage'-tageranniki' inde kulla' madarinding. Rampoki' ma'banan situang mabalele lako batang dikaleki. Kamu digente' tosang siturusan makalima'na tosang lengkoi lalan. Rampoki' situru' inde anak muane. Inde banding dimaya-maya. Rampo umpamatoa mintu'ki inde ada'na. Rampanan kapa' bu'tuki. Oke, senyum-senyum dulu. Ya, salam dulu mama papa ya. Hadapan situ dulu. Maju, maju gini. Oke, berhadapan di salaman dulu. Salam. Diajak berdiri perlahan, saling lihat. Berdiri, berdiri. Ya. Nah, bisa, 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 bisa. Bisa. Berhadapan gini. Berhadapan. Serahkan bunganya dua tangan, terima dua tangan, saling lihat ya. Senyum. Tahan, sabar, satu, dua. Lagi, senyum. Oke. Ya, pasang bunga dadanya. Sebelah kiri. Hadap sini sedikit, Kak. Serong. Ya. Ya, oke. Pasang. Senyum. Saling lihat. Ya, mantap. Oke. Bisa pasang. Sudah. Ya, lalu jadi langsung berfoto dulu sama bapaknya. Ya. Pegang ibu. Ya. Mama sebelahnya, ya, bapak sebelahnya sini. Ya, foto. Rapat, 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 rapat. Rangkul tangannya. Rapat gitu. Jangan terlalu. Ini jatuh, jatuh, jatuh. Ada ini. Bukan yang ada ini, Kak, ya? Oh, diselip. Selip aja. Ini yang bukan ada. Masa cuma ya, aduh. Ada sih, ada sih. Nah, ini maksudnya. Harusnya pakai. Karena ini bunga buat, anu, orang tua. Di dalam-dalam sih. Ya, rapat-rapat. Maju sedikit, jangan kita terlalu rapat. Iya. Oke, siap, siap, siap. Ya. Mas, kurang tidur besok, Mas. Lihat sini. Aku mikir apa nih? Ya. Kita lagi pesta terus, tuh. Lihat sini, Kak. Ayo. Oke, bisa gantian nih? Ya. Bisa miki geser dulu. Iya, geser dulu. Bapaknya. Kak, geser. Gantian, gantian. Iya. Ya. Bisa. Bisa. Siap, siap, siap. Satu, dua, tiga, dua. Tahan. Senyum. Sini, aku minta senyum ke tante ya. Ya, sini. Ah, bisa dibantu dulu, Pak. Oke, ya. Sudah. Ya. Sudah. Sini. Bisa di Mbak Dok juga. Iya. Bisa. Nang kamu tahu. Bisa, bisa, bisa. No, kalau kamu tak, ya muka, yo, rumah tamu. Foto berdua dulu. Hati-hati ko tu, ape, tak di, ini mukuan, na tak di rono, tir-tir melo, sa te penjepitna. Ya, ya, ya. Pelukan di belakang. Seperti bagus-bagus, Bu. Pakai paniti kan? Yang satu, dua, sini, sabar, satu, dua. Kalau sering lihat, ya. Oke. Sip. Yang mau ambil tangan. Maju. Anu, kok ibu? Ibu. Mama. Begini kah? Barang. Adek, begini semua. Iya, mama lagi. Semua. Ngopi lagi, ngopi. Lagi ngopi. Ngopi, ngopi. Ngopi, ngopi. Mol. Woi. Ayo. Kopi. Kopi panas. Pokon. Pokon panas. Sedikit aja. Oke. Kopi, Om. Jadi tabe' sia siman lako kita mintu' sola nasang. Dako' ke dako', mangku siapa mangiru' ke mintu' matuanta. Apa ni katarru' matompit ke la Amira? Apa ni katarru'? Nah, ini tiro tu ibu tomatuanna ma'pengantan. Sambayang. Ianna mangka foto-foto lan kamara', ini te. Nah, minna tu ma'pengantan ini sambayang. Sambayang. Karena nak ngomong, payung. Sampai kelar ini, nak. Allo mangka tatanda balo'o, ulla' mangka tatoding-toding rongko'o, kita toding rapu tallang. Kira-kira anakta massola-ui, nampa pasukina rampanan kapa', mapakana-pakana to kumombongta. Tarik mai. Ya, nanti pengantar mai. Berdoa. Oke. Jadi kita ole mekatabe' lako batang dikaleta sola nasang, angga kita to ma'joren lan te melambi' totemo, belanna la untayangki' mamasena Puang kaboro'na to kumombongta, lan te allo totemo, la maleki' rekke gereja, sisola te anakta massola duai, na namoro' misa' la massambayangki', na lakoki' poto matuanna Bapak Pengantar, na anta'ki' lan kapassambayangan. Kepada Bapak dengan hormat kami silakan. Tabe' lako kamu kupoambe', kupoindo', makalima'na mintu' siulu' sola nasang. Ta torro rapa', ta misa' lan kapassambayangan, ta massambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. Kurre sumanga'na inde allo totemo Puang, pole paraya inde kulla' to marassan. Kurre sumanga' inde anak muane, pole paraya inde anak baine. Tu allo totemo la umpattingo tananan dapo'na dio olomi, la untayan passakke sia ra'pak-ra'pak lu dio mai kamu. Kurre sumanga' kima'din malaga'-laga', pole paraya kima'din masakke kuli', kima'din sitammu sibayo lindo sola nasang lan te inan melambi' totemo. Attu totemo Puang sakka'kan sisola inde to la ma'kapa' sola duai, sisola mintu' rapu, la ke'de'e lako banua kabusunganmi, la kinai sola nasang menomba untayan passakke lu dio mai kamu. Sisolankan Puang lan kalingkanki, kima'din lumingka marampa' natoyang sakkalangan, ondongpi Puang pasibala buntukan mintu' bala. Dikua den sia manii upa' kirampo marampa' lako banua kabusungammi, kimenomba dio olomi. O Puang, kaparannuanna inde siulu' sisola mintu' rapu allo totemo, Kamu la ussisolankan, nama'din tu mengka marampa', dikua mendadi misa' kaparannuan sia kurrean sumanga' dio olomi. Indemokan sola nasang Puang. Tontong mentuara pagarri'kan, mitanding talingakan sia pelisu pala'kan, tu tontong massambayang mati' kalemi, umpotete sanganna Puangki Yesu Kristus, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo' totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Sebelum saya serahkan mic-nya, saya mohon maaf kepada keluarga karena hari ini ada acara pengundian simpanan pendidikan di kantor dan saya harus hadir sebagai pengawas, jadi saya tidak ikut misa di paroki. Iyo, salama' lako kita sola nasang, Puang umpassakkeki'. Sampa' tua'na lako Bapak pengantar tu mangka unnanta'ki' lan kapassambayangan. Den sia manii upa' paraya dipoparaya, anna tontong passakkena Puang lako kalena, lako kalemi, tontong masakke dao te kuli'na padang kalua', unnolai te mai katuoan ma'dandan, tu nakamasia-siapiki' to tumampa rara'ta. Sitarru'na ko ke mangka siami ma'poto tu anakta sia sakka' nasang siamo te mai kendaraan la taola, ko bisamiki' ma'pangudu rekke gereja. Iya. Iatu la torrona to ko di' to tatorromo, iatu la malena ko di' to tasalama' sola nasang, makopa to tasitammu marampa'. Tidak kumale tu bungamu tak ada. Ya? Bungamu tidak kumale, tak ambil bunga aku na. Oh, ronno omo. Kenapa tidak tak nanti orang jepitanna? Tiro kumalei. Oke. Dadah. Tidak lagi bungamu, bungamu. Tidak ada bapaknya Rizky. baik. Ya, kita akhiri dulu ya. Nanti kita lanjut lagi kalau sudah di gereja. Oke, terima kasih yang sudah menonton, sudah komen, like, and share. Terima kasih semua. Oke, sampai jumpa lagi di Gereja Katolik Paroki Nonongan.